Ya, bismillah, kita mulai daurah kita pada siang yang semoga siang ini berberkah, mendapatkan keutamaan di sisi Allah Subhanahu wa taala lewat menuntut ilmu kita di masjid yang penuh berkah ini. Li fadilati Syekh wa ila tafaddal mashkur. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ونستأنف دروسنا في هذه الدورة التي أسأل الله أن يبارك فيها. آمين. وقفنا على القاعدة الرابعة، القاعدة الرابعة من قواعد أعمال فقه، في قواعد فقه أعمال القلوب أو فقه القلوب، هي القلب هو الأصل والجوارح تبع. القلب هو الأصل والجوارح تبع، فالقلب هو ملك الجوارح وسلطانها. القلب هو ملك الجوارح وسلطانها. Ya, setelah beliau memuja dan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian beliau juga berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Ya, beliau mengatakan kita akan melanjutkan pembelajaran kita pada siang yang berberkah ini. Kita masuk pada kaidah yang keempat, ya, yaitu masih berkaitan dengan hati, ya. Nah, kemudian beliau katakan hati adalah asal dari segala sesuatu, dan jawari anggota tubuh ini mengikuti apa yang dikehendaki oleh hati. Makanya hati itu raja atau pemimpin dari anggota tubuh. Namanya. فجميع الجوارح يعني اليد والقدم والعين والفم وغيرها إنما هي جنود وأتباع ورعية للقلب تأتمر بأمره وتتبعه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. والحديث أخرجه البخاري ومسلم. Nah. Ya, semua anggota tubuh ini dari tangan, kaki, mata, mulut, dan semuanya itu dia itu mengikuti hati, karena hati ini setelah dijelaskan bahwasanya hati ini yang memimpin, hati ini sebagai raja di anggota tubuh. Makanya Nabi SAW bersabda, ketahuilah di dalam hati itu ketahuilah di dalam tubuh itu adalah segumpal darah, dan segumpal darah itu kalau baik pula seluruh anggota tubuhnya, sebaliknya kalau buruk pula seluruh anggota tubuhnya. Dan ketahuilah bahwasanya yang namanya segumpal darah itu adalah hati. Qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu, al-qalbu malik wa lahu junud, fa idza salaha al-malik صلحت جنوده وإذا فسد الملك فسدت جنوده. Abu Hurairah. Iya. Ya, Abu Hurairah radhiyallahu taala mengatakan bahwasanya hati itu adalah raja atau pemimpin, dan dia memiliki anggota atau prajurit-prajurit, yaitu anggota tubuh. Nah,
Apabila rajanya itu baik, pemimpinnya itu luar biasa, hebat, baik, dan istimewa, maka istimewa pula seluruh anggota tubuh ini. Sebaliknya, kalau pemimpinnya itu buruk, zalim, tidak baik, dan semisalnya, maka buruk pula seluruh anggota tubuh ini. من تأمل الشريعة في جميع أوامرها ونواهيها وما ورد فيها علم ارتباط أعمال الجوارح بأعمال القلوب وأنها لا تنفع بدونها. ولهذا ابتداء من دخول الإنسان في الإسلام إلى سائر أعماله لا بد من ارتباط أقواله وأفعاله بما في قلبه. Jadi siapa saja yang menjalankan syariat Allah Subhanahu wa taala dengan benar-benar sesuai dengan tuntunan Rasulullah SAW, maka dia akan selamat, hatinya itu akan bagus ya. Tapi sebaliknya, kalau dia tidak benar-benar menjalankan syariat Allah, maka hatinya itu tidak akan baik. Karena sebagaimana yang disampaikan oleh Abu Hurairah, bahwasanya qalbun huwa malik ya. Hati itu adalah pemimpin dan anggota tubuhnya adalah prajurit-prajuritnya. Apabila pemimpinnya senantiasa berbuat baik, maka prajuritnya juga akan berbuat baik. Sebaliknya, apabila hatinya itu berbuat jahat, pemimpinnya berbuat jahat, maka anggota tubuh juga akan ikut dengan pemimpinnya. فمن فسد ظاهره أي فسدت أقواله وأعماله فإن هذا دليل من الأدلة على فساد قلبه، فلا يمكن أن يكون القلب صحيحا سليما والظاهر من الأقوال والأفعال فاسدة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله. Ya, jadi siapa saja yang rusak amalannya, semua amalannya dari perkataannya, perbuatannya, maka itu menandakan bahwasanya hatinya sedang rusak. Hatinya tidak baik-baik saja. Maka bagaimana mungkin hati itu akan menjadi baik sementara bertentangan dengan amalan dan perbuatannya? Tidak akan mungkin. Kalau hatinya baik itu pasti amalan dan perbuatannya itu selaras dengan yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasul katakan, apabila segumpal darah itu baik, maka baik pula seluruh amalannya, dan sebaliknya. Nah, إذا تبين هذا ينبغي ملاحظة عدة أمور. الأمر الأول أن أحكام القلوب أهم من معرفة أحكام الجوارح، إذ هي الأصل. معرفة أحكام القلوب أهم من معرفة أحكام الجوارح، لأن أعمال القلوب هي الأصل وأعمال الجوارح فرع عنها. Nah. Ya, dari pembahasan Syekh yang sudah jelaskan tadi, bahwasanya sudah jelas. Beliau mengatakan apabila sudah jelas, maka penting kita memperhatikan hal-hal yang perlu diperhatikan, yaitu ma'rifatu ahkamul qulub ya. Pentingnya kita mengetahui bahwasanya ada hukum-hukum yang berkaitan dengan hati, dan ini sangat-sangatlah penting untuk badan kita, karena sesungguhnya hati itu adalah asal dan anggota tubuh ini adalah furu atau seperti anggota daripada hati tersebut. كذلك الأمر الثاني أن الثواب والعقاب والمدح والذم هي للقلب أصلا وللجوارح تبعا. كان الثواب والعقاب والمدح والذم هي للقلب أصلا وللجوارح تبعا.
Maka daripada itu pahala dosa, semua yang berkaitan dengan amalan kita itu Allah akan balas, entah itu pahala atau mendapatkan dosa, itu berkaitan, sangatlah penting berkaitan dengan yang namanya hati ini. Kalau dia baik akan mendapatkan pujian dari Allah SWT, hatinya lurus mendapatkan kebaikan dari Allah SWT. Sebaliknya hati ini tidak lurus, bengkok, tidak baik, maka dia akan mendapatkan hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. ثالثا أن المقصود بالأعمال أولا صلاح القلب. المقصود بالأعمال أولا صلاح القلب، يعني المقصود بأعمال الجوارح هو صلاح القلب واستقامته، صلاح القلب واستقامته وعبوديته لله سبحانه وتعالى. إنما جعلت أعمال الجوارح وأعمال البدن من الأقوال والأفعال جعلت مرادة لذلك، يعني لصلاح القلب، كما قال تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها، لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، ولكن يناله التقوى منكم، والتقوى إنما هي في القلب. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، لكن يناله التقوى منكم. نعم. Ya, yang dimaksud dari amalan jawari adalah bersihnya hati kita ini, terbagusnya hati kita ini, ya. Tentunya itu berkaitan dengan mujahadah kita, bersungguh-sungguh kita ketika beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita bersungguh-sungguh beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, akan membantu menjadi bersihnya hati kita ini, akan membantu menjadikan hati kita ini semakin baik, ya. Akan mendapatkan petunjuk dan keistiqomahan dari Allah Subhanahu wa taala. Dijadikan amalan, entah itu amalan perkataan, perbuatan, itu untuk apa? Untuk perbaikan hati kita ini, ya. Maka daripada itu kita harus memaksakan agar supaya hati kita ini jernih, baik dan bersih, harus kita paksakan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Karena semua itu tergantung daripada hati, ya. Amalan itu tergantung daripada hati. Mendapatkan dosa, mendapatkan pahala, mendapatkan pujian dari Allah, mendapatkan celaan dari Allah, itu tergantung daripada hati. Agar supaya hati ini baik, maka bermujahadah dalam beramal kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya Allah bersabda, la yanalallahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah tidak akan menerima daging-daging atau daging sembelihan mereka, wala dimauha, dan darah yang keluar dari sembelihan tersebut. Artinya ketika kita menyembelih, Allah tidak memandang daging dan darah yang kita sembelih ketika berkurban. Akan tetapi Allah memandang apa? Walaki yanaluhu taqwa minkum. Allah melihat di hati kalian ini. Di dalam hati itu adalah apa? Ketakwaan. Karena sesungguhnya itu ketakwaan itu ada di dalam hati. كذلك كل ما أوجبه الله سبحانه وتعالى وما حرمه إنما يجب ويحرم على القلب، والجوارح تبع، ولهذا يجب على العبد في الأوامر والنواهي أن يقصد بقلبه الامتثال، الامتثال لأمر الله، وهذا القصد محله القلب، فيفعل المأمور قاصدا الامتثال لأمر الله سبحانه وتعالى والاستجابة له. وكذلك المحرم يتركه ممتثلا لله سبحانه وتعالى قاصدا طاعته. Ya, kemudian apa-apa saja yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala perlu untuk kita jaga, entah itu larangan
atau perintah dari Allah Subhanahu wa taala perlu kita menjaganya, perlu kita ketika Allah memerintahkan perlu kita untuk menerapkannya, ketika Allah melarang perlu kita untuk menjauhi sejauh-jauhnya, agar supaya apa? Untuk menjadikan hati kita ini bersih, menjadikan hati kita ini suci. Maka daripada itu wajib bagi seorang hamba untuk mematuhi segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangan-larangannya. Tapi kesemua itu tidak akan terjadi kalau hatinya tidak betul-betul karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, contohnya dia mengerjakan kebaikan, mengerjakan ketaatan itu tapi hatinya tidak betul-betul, tidak salah, tidak niatkan karena Allah Subhanahu wa taala, maka percuma amalan yang dia lakukan. Tapi sebaliknya, kalau dia beramal dengan sangat betul-betul, dia niatkan karena Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan mendapatkan pahala yang sebesar-besarnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kalau dia melakukan haram, hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dia akan mendapatkan dosa dari Allah Subhanahu wa taala. ولهذا لا تعتبر الأفعال والأقوال إلا إذا كانت من عاقل، إلا إذا كانت من عاقل يعقل ما يقول ويفعل. أما إذا كان لا يعقل، مجنونا أو طفلا صغيرا لا يعقل، فإنه لا تعتبر الأفعال منه، لا تعتبر أفعاله. ولهذا كما يمر معنا وكما دلت عليه الأدلة في العبادات يشترط لصحتها العقل، يشترط لصحتها العقل. أما إذا كان لا يعقل فإنه فعله أقول غير معتبر. كذلك لا يؤاخذ إلا العاقل، لا يؤاخذ إلا العاقل، فالشرع لم يرتب العقاب إلا على ما كسبه القلب، كما قال تعالى: ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، لكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم. أما إذا فعله مخطئا ناسيا أو فعله مجنون أو لا يعقل فإنه لا يؤاخذ بذلك. Ya, kemudian maka daripada ini amalan-amalan yang dilakukan oleh seorang hamba itu tidak akan dianggap di sisi Allah Subhanahu wa taala kecuali orang yang berakal saja. Jadi di sini orang yang berakal keluar dari orang yang di sini kita bahas adalah orang yang berakal. Artinya orang yang tidak berakal itu tidak dianggap amalan-amalan perbuatannya seperti anak kecil, kemudian orang gila, ataupun orang yang melakukan sesuatu tapi dia lupa. Ini tidak akan dianggap oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang dianggap oleh Allah Subhanahu wa taala bahkan akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang berakal. Makanya di dalam syariat itu kebanyakan syariat-syariat beribadah adalah ketika seseorang beribadah syaratnya apa? Harus apa? Akil, orang berakal. Ya. Jadi orang yang gila, anak kecil itu belum diwajibkan untuk sholat, belum diwajibkan untuk melakukan amalan-amalan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah mengatakan dalam Al-Qur'an, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Jadi orang anak-anak itu dan orang gila itu tidak memakai hati dan tidak memakai pikiran mereka. Ya, Allah yang akan mengazab seseorang atau memberikan pahala bagi orang yang hatinya itu dan akalnya itu hidup. Ya. Nah, القاعدة الخامسة الغنى، غنى القلب، الغنى غنى القلب. Ya, kaidah yang kelima adalah al-ghina minal qalb ya. غنى القلب. Minal qalb. لا ليس من الغنى، غنى القلب. Ya, kaidah yang kelima adalah al-ghina ginal qalb.
kekayaan yang sesungguhnya adalah kekayaan hati, ya. Kekayaan yang hakiki dan sesungguhnya adalah kekayaan yang terdapat di dalam hati, bukan kekayaan yang zahir kita lihat punya uang banyak dan lain sebagainya. فمن كان قلبه غنيا عن الخلق فهو الغني حقيقة. أما من كان قلبه مفتقرا ليس غنيا عن الخلق فهو فقير. Ya, jadi siapa saja yang hatinya merasa kaya, merasa tercukupi karena Allah berikan dia kecukupan di dalam hatinya, kekayaan dalam hatinya, dia tidak meminta-minta kepada manusia, dia tidak hina di hadapan manusia karena dia katakan dia memiliki Allah. Dia tidak menghinakan dirinya kepada manusia dan dunia. Maka inilah adalah orang yang kaya hakikiah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, orang yang hatinya condong kepada dunia dan apa-apa yang ada di dalam dunia, maka ini adalah meskipun dia banyak uang, tapi hakikatnya di mata Allah Subhanahu wa taala orang yang paling susah, orang yang paling miskin. قال النبي صلى الله عليه وسلم ليس الغنى عن كثرة العرض ولكن الغنى غنى النفس غنى النفس والحديث أخرجه البخاري ومسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم ليس الغنى عن كثرة العرض يعني كثرة الأموال ولكن الغنى غنى النفس. Ya, Nabi SAW bersabda, laisatil ghina an kathratil ard. Ya. Bukan orang kaya itu adalah orang yang memiliki uang fulus yang sangat banyak. Yang dimaksud orang kaya oleh Rasulullah SAW adalah ghinaun nafs. Ya. Dia jiwanya, hatinya itu terasa tercukupi yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak meminta-minta, dia tidak menghinakan dirinya kepada manusia. Itulah di sisi Allah Subhanahu wa taala orang yang kaya. وقال صلى الله عليه وسلم إنما الغنى غنى القلب والفقر فقر القلب والحديث أخرجه النسائي. Kemudian beliau bersabda, innamal ginal qalb. Sesungguhnya kekayaan yang hakiki adalah kekayaan yang ada di dalam hati. Ya. Ginal qalb wal fakrul qalb. Ya. Adapun kefakiran yang hakiki adalah bukan orang yang tidak memiliki uang, bukan orang yang tidak memiliki apa-apa di dunia, tapi kemiskinan yang hakiki, kefakiran yang hakiki adalah kefakiran yang tidak akan dia dapatkan di dalam hatinya. Artinya hatinya itu rusak, hatinya itu tidak lurus, hatinya itu bengkok dan dia tidak beramal dengan sesungguhnya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah cap dia sebagai orang-orang yang susah, orang-orang yang fakir. Wa ghinal qalb huwa ta'alluquhu billahi wahdahu. Ta'alluquhu billahi wahdahu. وفقر القلب المذموم هو تعلقه بغير الله Ya. Kemudian ginal qalb, kekayaan hati. Kenapa dia dikatakan kaya hatinya? Karena sesungguhnya seluruh amalannya, seluruh perkataan dan perbuatannya dia kaitkan karena Allah Subhanahu wa taala. Dia tidaklah berkata kecuali berkata baik, dia tidak melakukan kebaikan, dia tidak melakukan perbuatan kecuali melakukan perbuatan yang baik saja. Semua itu dia niatkan karena Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah berikan di dalam hatinya kekayaan. Wal fakrul qalb. Adapun kefakiran hati itu didapati oleh seseorang yang selalu menggantungkan seluruh urusan dan masalah kehidupannya selain kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia memiliki hajat tapi dia tidak minta kepada Allah, dia minta kepada manusia sesama. Dia sakit, dia langsung pergi ke dokter, padahal Allah, dia berdoa dulu. Kemudian dia ikhtiar, ya. Makanya banyak yang terjadi kesalahan kepada kita adalah seorang yang sakit itu langsung sibuk, ayo ke dokter dan lain sebagainya. Padahal Allah, kenapa tidak minta dulu sama Allah? Naam, Syekh. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم أغنى عباد الله قلبا
قال الله تعالى ووجدك عائلا فأغنى، ووجدك عائلا فقيرا فأغنى. والغنى هنا غنى القلب، وكذلك الغنى يعني في الدنيا من المال. Nah, Nabi SAW adalah orang yang telah Allah berikan kekayaan dalam hatinya. Beliau tidak gila terhadap dunia, beliau tidak mengejar dunia, karena sesungguhnya Allah telah memberikan kekayaan di dalam hatinya, sebagaimana yang Allah firmankan dalam surah Ad-Duha, wajadaka ailan fa'agna, ya. Bahwasanya Rasulullah SAW itu fakir, ya. Kemudian Allah apa? Fa'agna, kami berikan kekayaan. Agna itu kekayaan apa? Yang dimaksud di sini ginaul qalb. Ya. Ginaul qalb adalah kekayaan yang berasal di dalam hati. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يسأل الله الغنى، فكان من دعائه في دبر صلاته اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. كان عليه الصلاة والسلام يسأل الله في آخر دبر صلاته هذا. فالافتقار إلى الله وسؤال الغنى منه هذا محمود، وهو الواجب على العبد. لكن المذموم هو الافتقار إلى الخلق والتعلق بهم وسؤالهم. نعم. Ya, Nabi SAW di dalam setiap akhir sholatnya beliau senantiasa berdoa, Allah ini as'alukal huda, ya Allah berikan saya petunjuk. Allah ini as'alukal huda, wat tuqa, ya, kemudian ketakwaan kepada saya, wal afaf, kemudian kemuliaan, wal ghina, ya, kemudian kekayaan. Yang dimaksud kekayaan di situ kekayaan di dalam hati. Makanya ketika kita mau salam, jangan dulu tutup salamnya, kita baca doa ini, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afaf wal ghina. Karena di sini menunjukkan kelemahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita di sini sangat diperbolehkan, bahkan diwajibkan untuk hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jangan sebaliknya kita menghinakan diri kita kepada selain Allah Subhanahu wa taala. والمراد بالغنى هنا الذي سأله النبي صلى الله عليه وسلم هو غنى النفس، هو غنى النفس والاستغناء عن الناس وما في أيديهم، يعني يستغني عن الناس وما في أيديهم، وإنما يجعل لجوءه وافتقاره إلى الله سبحانه وتعالى وحده. Ya, kemudian beliau tambahkan bahwasanya juga yang dimaksud dengan gina sini dari doa tersebut, Allahumma as'alukal huda wat tuqa wal afafal gina, yang dimaksud juga di sini adalah gina nafs, kekayaan jiwa, dan istighna anin nas. Dia tidak minta-minta kepada manusia, dia merasa cukup, tidak mau merasa hina, tidak mau menghinakan dirinya kepada manusia dan dunia. Makanya dia senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, iftikhar, ya. Dia merasa hina, dia merasa rendah di hadapan Allah Subhanahu wa taala, kemudian dia merasa istighna daripada manusia. Dia tidak merasa hina di hadapan manusia karena dia memiliki Allah Subhanahu wa taala. Wa nafsu idza irtaqat ila ghina القلب استغنت به عن التطاول إلى الشهوات التي توجب الوقوع في الأمور المسخوطة وترك الأمور المطلوبة، فإن فقرها إلى الشهوات هو الموجب لها الوقوع في الأمور المذمومة والجلوس عن الأمور المحمودة. نعم.
Ya, jadi ghina ini seseorang kalau sudah diberikan ghina atau kekayaan dalam hati, kecukupan dalam jiwa, maka dia tidak akan menuruti hawa nafsunya. Dia tidak akan tergelincir kepada kubangan dosa dan maksiat. Ya, sebaliknya seseorang yang memiliki hatinya tapi hatinya ini fakir, bukan ghina, hatinya ini fakir, maka pantas bagi dia untuk mendapatkan dosa dan balasan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, كذلك من القواعد وهي قاعدة متممة ومكملة للقاعدة قبلها، القاعدة السادسة: إذا استغنى القلب بالخالق استغنى عن المخلوق. إذا استغنى القلب بالخالق أي بالله سبحانه وتعالى استغنى عن المخلوقين، فلم يتطلع إلى ما في أيديهم ولم يسأل إلا الله سبحانه وتعالى. Nah. Ya, kaidah penyempurna dari kaidah yang keenam adalah apabila seseorang yang menggantungkan hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala, selalu terpaut hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tidak akan mungkin dia menggantungkan hatinya kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan mungkin dia menggantungkan hatinya kepada manusia dan semisalnya. Nah. ولهذا قال بعض أهل العلم: إذا انقطع العبد إلى الله بالكلية فأول ما يفيده الاستغناء به عما سواه. فلا يطلب من أحد شيئا من الدنيا ولا يطلب منه جاها ولا إعانة، وإنما يتجه دائما أول ما يتجه إلى الله، يتجه إلى الله سبحانه وتعالى ويسأله. Nah. Ya, apabila seseorang hamba senantiasa menggantungkan hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala, sudah niatnya semua karena Allah Subhanahu wa taala dari amal dan perbuatannya, maka sesungguhnya dia telah terselamatkan dari perbuatan-perbuatan kefakiran dan dia tidak akan mendapatkan azab oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dia dicap oleh Allah Subhanahu wa taala orang yang sempurna, orang yang diberikan ketenangan, hatinya tidak bergantung kepada manusia dan selain dari manusia. Di hatinya hanya bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. وإذا استغنى العبد عن الخلق واستغنى بالله سبحانه وتعالى يكن عزيزا. قال بعض أهل العلم كذلك: استغني عمن شئت تكن نظيره، أي تكن مثله، وأفضل على من شئت. المرتبة الثانية: أفضل على من شئت، يعني انشر الفضل وتفضل على من شئت من الخلق، تكن أميرة، واحتج إلى من شئت تكن أسيرة. احتج إلى من شئت تكن أسيرة، إذا كنت احتجت لأحد فإنك سوف تكون أسيرا له، أسيرا لمعروفه، ترى أنك دونه وأن له فضل عليك. Nah. Ya, jadi seseorang yang menggantungkan hatinya kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan menjadi orang yang sempurna, orang yang memiliki kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya orang yang menggantungkan selain kepada Allah Subhanahu wa taala hatinya, maka dia di pandangan manusia juga akan hina, ya. Karena kenapa? Dia meminta-minta kepada manusia. Karena dia tidak mengaitkan hatinya segala kebutuhannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah. ومما يعين على الاستغناء بالله عن الخلق تربية النفس وأخذها بالحزم، أن تستغني عن الناس ما أمكن وتحفظ ماء الوجه. هذا أدعى لأن لا يكون للنفس تعلق بأحد من الخلق. ولهذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يربي أصحابه على ذلك. ففي حديث ابن عباس
رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. Kemudian di antara perkara-perkara yang dapat membantu seorang hamba agar senantiasa hatinya bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala dari meminta-minta atau hinanya kepada manusia adalah tarbiyatun nafs, ya, dia mentarbiyah dirinya, jiwanya, hatinya agar senantiasa selalu berada dalam koridor yang Allah cintai dan Allah ridhoi. Kemudian dia beramal dengan bersungguh-sungguh mengharapkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala dan keutamaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena ini sebagaimana yang telah dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW, ya, beliau mentarbiyah para sahabatnya, bahkan Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu, ya, berkenaan dengan pertolongan, kemudian berdoa, mereka hanya berdoa dan meminta pertolongan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Abbas meriwayatkan hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau katakan, "Idza sa'alta fas'alillah." Apabila kamu meminta, berdoa, maka berdoa dan memintalah kepada Allah Subhanahu wa taala. "Wa idza sta'anta fasta'in billah." Apabila kamu meminta pertolongan, jangan minta pertolongan kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. كان النبي صلى الله عليه وسلم يبايع أصحابه على أن لا يسأل الناس شيئا، أن لا يسأل الناس شيئا، أي شيء، ولو كان شيئا سهلا. قال أبو مالك، قال عوف بن مالك الأشجعي، لقد رأيت بعض أولئك النفر، أي أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، يسقط صوت أحدهم فما يسأل أحدا يناوله إياه، أي يسقط منه من يده الصوت وهو على راحلته، فما يسأل أحدا يناوله إياه من الأرض، وإنما ينزل ويأخذه هو، لأنه بايع النبي صلى الله عليه وسلم على أن لا يسأل الناس شيئا. Nabi SAW mengajak sahabatnya dan memerintahkan sahabat-sahabat beliau untuk tidak meminta-minta kepada manusia, tidak menghinakan diri kepada manusia. Bahkan beliau mengajak untuk senantiasa meminta pertolongan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, meskipun itu hal sepele, hal-hal yang kecil saja. Jangan langsung minta kepada manusia, jangan langsung tertuju kepada orang di sekitar kita bahwasanya fulan punya ini dan itu, ayo kita minta kepada dia. Jangan lakukan seperti itu, karena ini anjuran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Auf bin Malik Al-Asja'i, beliau mengatakan seseorang yang senantiasa melakukan minta-minta kepada manusia itu dia seperti seseorang yang naik kendaraan kemudian dia jatuh dari kendaraan tersebut. Seperti itulah orang yang senantiasa meminta-minta kepada manusia. وعن ثوبان مولى النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يضمن لي واحدة وأضمن له الجنة، من يضمن لي واحدة وأضمن له الجنة. قلت يا رسول الله، أنا يا رسول الله. قال: لا تسأل الناس شيئا، قال: لا تسأل الناس شيئا. هذه أول الأمر، يعني هذه الواحدة يعني يضمن بها الجنة. قال: لا تسأل الناس شيئا. يقول الراوي عن ثوبان: فكان صوت ثوبان يسقط وهو على بعيره فينيخه حتى يأخذه، وما يقول لأحد ناولنيه، والحديث عند الإمام أحمد وأصحاب السنن. Kemudian Sauban radhiyallahu taala anhu, ya, dari Sauban ini beliau katakan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang membantu seseorang maka Rasul akan bantu dia di akhirat, ya. Kemudian Rasul langsung katakan kepada Sauban, jangan kamu minta-minta kepada manusia apapun itu, ya. Dari hadis ini kita mengambil
perkataan yang sangat penting dari Rasulullah SAW. Rasul katakan kepada sahabat apa? Jangan sesekali kamu minta-minta kepada manusia. Jangan hina di hadapan manusia. Jangan sesekali minta-minta kepada manusia. Jadilah seseorang yang kaya jiwa dan kaya hati, agar supaya Allah akan mengkayakan dia di dunia dan akhirat. Nah, al-qa'idatu as-sabi'ah, al-qalbu as-salim fi jannatin mu'ajjalah. Al-qalbu as-salim fi jannatin mu'ajjalah. Ya, kaidah yang ketujuh adalah qalbun salim, ya. Seorang yang memiliki hati yang selamat, qalbun salim, tentunya dia akan mendapatkan derajat yang paling tinggi, yaitu di surganya Allah Subhanahu wa taala. فالقلوب لا تدرك السعادة إلا بسلامتها والمقصود بسلامتها تكون سليمة من الحقد والحسد وغير ذلك والنفاق وغيرها من الأمراض. فإذا كانت سليمة من ذلك فإنها تكون في جنة Ya, kemudian seseorang itu tidak akan mendapatkan kebahagiaan kalau hatinya itu tidak memiliki qalbun salim, ya. Dia tidak akan mendapatkan kebahagiaan kalau hatinya itu tidak ada qalbun salim, hati yang selamat. Artinya hatinya senantiasa mengikuti perintah-perintah Allah SWT, menjauhi segala larangan-larangannya. Kemudian hatinya itu tidak ada hasad, dengki, iri dan lain sebagainya yang dapat merusak hatinya dan dapat mengantarkan hatinya yang tadinya hatinya sehat, karena sudah hasad, iri, dengki, hatinya menjadi sakit, ya. Maka daripada itu marilah kita memperbaiki hati ini agar supaya Allah masukkan kita ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. وقد أثنى الله سبحانه وتعالى على نبيه إبراهيم عليه الصلاة والسلام بسلامة قلبه. قال تعالى: وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. وقال تعالى: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فلا ينفع في الآخرة كما قال الله تعالى إلا من أتى الله بقلب سليم. Kemudian Allah telah memberikan kepada Nabi Ibrahim qalbun salim, hati yang selamat, sebagaimana yang beliau katakan tadi dalam ayat suci Al-Quran. Kemudian Allah berfirman, yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Seseorang itu di hari kiamat kelak tidak akan bermanfaat, harta, keturunan, pangkat, jabatannya dan anak-anaknya, bahkan istri-istrinya tidak akan bermanfaat kecuali dia datang kepada Allah SWT biqalbin salim, dengan hati yang sehat atau hati yang selamat, tidak ada iri, hasad dan dengki dan semisalnya, ya. والقلب السليم هو السالم من الآفات والمكروهات، فسلم من كل آفة تبعد عن الله، سلم من الشرك، وسلم من البدعة، وسلم من الشهوات التي تخالف أمر الله سبحانه وتعالى، وسلم من الغفلة التي تبعده عن الذكر، وسلم من الهوى الذي يحمله على مخالفة الشرع. القلب السليم هو الذي سلم من هذه الخمسة، من الشرك والبدعة والشهوة التي تخالف أمر الله سبحانه وتعالى، والغفلة التي تمنعه من الذكر، والهوى الذي يخالف الشرع. Ya. Kemudian hati yang selamat ini di antara sebab-sebab seseorang dapat meninggalkan sesuatu yang
Allah benci dari makruhat, sesuatu yang tidak ada faedah sama sekali, sesuatu yang tidak mendatangkan kebahagiaan di dunia maupun di akhirat. Dia meninggalkan hal-hal tersebut karena kenapa? Hatinya sudah memiliki qalbun salim. Dia sudah mendapatkan qalbun salim. Tentunya hati ini, siapa saja yang sudah mendapatkan qalbun salim, ya, dia akan selamat dari syirik, ya, yang dapat menjerumuskan seseorang ke dalam neraka. Kemudian dia akan selamat dari bid'ah, ya, karena bid'ah ini menyelisihi perintah-perintah Nabi SAW. Kemudian dia akan selamat dari syahwat. Syahwat ini menyelisihi perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dia bisa selamat dari kelalaian, ya, yaitu ghaflah, dari hal-hal yang notabene sama sekali tidak ada manfaat untuk dirinya di dunia maupun di akhirat, dan dia akan selamat dari hawa. Hawa ini yang dapat mengantarkan seseorang dari menyelisihi perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. قال ابن عباس رضي الله عنهما في تفسير قوله تعالى إلا من أتى الله بقلب سليم قال شهادة أن لا إله إلا الله أي تحقيق التوحيد نعم. Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu dalam tafsirnya, beliau menafsirkan ayat ini, illa man atallaha biqalbin salim, kecuali orang yang datang di hari kiamat kelak dalam keadaan hati yang selamat, ya. Yang artinya ini adalah dia datang kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat syahada la ilaha illallah. Dia bersaksi bahwasanya tiada ilah yang patut dan berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Nah, wal muraduna yang dimaksud di sini adalah tahqiqut tauhid, ya. Pengaplikasian, penerapan yang namanya kalimat tauhid. Al-qa'idatu ats-tsamina min qawaid fiqh a'mal al-qulub. القلب يمرض كما يمرض البدن. القلب يمرض كما يمرض البدن. Ya, kemudian kaidah yang ke-8 adalah hati itu bisa juga sakit, ya. Tadi kan hati sehat, qalbun salim. Ya, kalau kita tidak perhatikan dengan semaksimal mungkin, hati itu akan jatuh kepada step yang selanjutnya ini, yaitu sakit. Sebagaimana juga badan itu sakit, hati juga akan sakit. Qala ta'ala fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Wa qala ta'ala fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Ya, Allah berfirman fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Di dalam hati mereka, ya, pelaku kemaksiatan, kesyirikan, hati mereka itu sakit, ya. Fazadahumullahu marada, dan Allah akan tambah, semakin mensyirikkan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, semakin Allah tambah sakit yang ada dalam hati mereka. والمرض الذي يصيب البدن كما أن له أسبابا تسببه وله دواء، كذلك مرض القلب له أسباب كما تقدم، يعني باتباع الهوى والشهوات والتعلق بغير الله كما تقدم معنا، ودواء ذلك هو بتوحيد واتباع النبي صلى الله عليه وسلم وتغذيته بالغذاء الصحيح الذي هو العمل الصالح. Ya, sebagaimana badan ini sakit, ya, maka daripada itu badan ketika kita sakit kita butuh juga obat. Ya, sebagaimana pula juga hati ketika sakit ada juga obatnya. Apa obatnya? Yaitu dengan bersungguh-sungguh mengesahkan Allah Subhanahu wa taala, menjalankan syariatnya, meninggalkan segala
hal-hal yang dimurkai dan dilarang oleh Allah SWT, kemudian mengikuti sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dengan itu kita sudah mengambil obat untuk memperbaiki hati-hati kita yang sedang sakit. Nah, wa amradu al-qulub مرضين. المرض الأول مرض الشبهات، وهو الذي يشككه بدينه، والشبهات التي تشكك العبد بدينه. وهذه في هذا الزمان قد كثرت وانتشرت بسبب انتشار التواصل عموما وأجهزة الاتصال، فتنشر كثير من الشبهات التي تشكك المسلم بدينه، وهذه تصل بالعبد إلى شيء من النفاق، كما قال الله تعالى: في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. وقال تعالى: وليقول الذين في قلوبهم مرض مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا. يقول الذين قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا. وقال تعالى: وليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم. فهذه كلها يعني من أمراض الشبهات، وهي تؤدي بالإنسان إلى أقول الوقوع في النفاق. نعم. Kemudian hati itu memiliki obat ya. Hati itu memiliki obat, sudah kita jelaskan ya. Kemudian di sini penyakit yang menjadikan hati ini sakit ada dua ya. Yang pertama adalah syubhat ya. Sakit syubhat, penyakit syubhat ya. Yang dimana syubhat ini menjadikan seseorang bingung ya. Hadza bainal halal wal haram ya. Dia bingung antara halal dan haram karena sesuatu. لا ليس بين الحلال والحرام، أنا ما أقول هذا. نعم يا شيخ. الشبهات ليس بين الشبهات ما يشكك العبد في دينه عموما. Ya, syubhat itu yang menjadikan seseorang hamba itu menjadikan bingung di dalam masalah agama. Nah, yusyakikul amr fi dinihim. Ya, ditambah lagi di zaman sekarang, zaman modern yang sangat berkembang ya, sangat berkembang masalah HP, masalah internet dan lain sebagainya, yang seseorang itu tidak bisa mengambil sesuatu, dia tidak bisa membedakan mana yang benar, mana yang salah. Makanya di situ akan ada keracunan atau ada syubhatnya. Maka daripada itu seseorang yang jatuh kepada masalah syubhat ini akan masuk pada perbuatan atau sifat nifak ya. Allah sebutkan fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada ya, yang telah kita jelaskan tadi. Kemudian seseorang yang senantiasa berkecimpung dalam masalah syubhat ini akan senantiasa dicap oleh Allah SWT sebagai orang-orang yang nifak. وكذلك قوله تعالى: وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا، أي أنهم اعترضوا على القرآن. نعم. خليك معي أسهل من أن تبحث. نعم يا شيخ، خلاص بينت. لا هذه لم تقولها. الثانية لم تقولها. أي شيء. خليك معي. إذا كنت معي أعطيتك أعلمتك. نعم. أنت ماذا ترسل لي؟ ممكن تكرر. أنا أكرر أعيد لك، تكون معي. وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يعني هذا اعتراض على القرآن. نعم.
Ya, seseorang yang senantiasa mendapatkan hati yang sakit ya, karena dia sudah menyelisih perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, melanggar segala perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, maka hatinya akan semakin bertambah sakitnya dan Allah akan menghancurkan dia di dunia dan di akhirat. Amin. Bayan. وقال تعالى ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم. Ya, Allah berfirman yang artinya seseorang yang senantiasa melakukan kemaksiatan hatinya akan semakin sakit, hatinya akan semakin bertambah sakit dan Allah tidak akan memberikan dia kebahagiaan di akhirat. النوع الثاني من الأمراض هو مرض الشهوات وهو ميل القلب إلى الشهوات المحرمة كالميل إلى الفجور والنظر إلى النساء والاستمتاع بالحرام، فهذا مرض. قال الله تعالى: يا نساء النبي لستن كأحد من النساء اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض، أي يطمع فيكن الذي في قلبه مرض مثل مرض الميل إلى الفجور. Nah. Ya, kemudian sakit yang kedua yang akan menimpa hati seseorang, yang pertama adalah syubhat, yang kedua adalah syahwat ya. Syahwat ini adalah condong kepada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, mengikuti hawa nafsunya dan senantiasa berbuat apa-apa yang telah diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tenggelam kepada kumbahan-kumbahan dosa, dia melakukan hal-hal yang bertentangan dengan perintah Allah Subhanahu wa taala, bahkan melakukan hal-hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Makanya Allah berfirman tadi di dalam Al-Qur'an bahwasanya tidak wanita itu tidak boleh menunjukkan segala aurat-auratnya dari perkataannya, perbuatan, bahkan sampai suara-suaranya itu adalah aurat yang tidak perlu dipertontonkan di hadapan manusia. Wa amradu al-qulub tarji'u ila al-jahl wa kullama alima وتعلم العبد العلم الصحيح عرف المرض وسعى في علاجه وعرف دواءه. أما الجاهل فإنه لا يعرف المرض ولا يعرف دواءه. ولهذا قال العلماء أطباء القلوب. Nah. Ya. Sakit hati, ya. Hati yang sakit ini tentunya dia kembali kepada kejahilan, ya. Ketika hatinya sudah sakit, dia akan kembali kepada kejahilan. Jadi seseorang yang sudah belajar ilmu bersungguh-sungguh, ya, dengan bermujahadah, mempelajari ilmu yang sahih, ilmu yang benar, maka dia akan bergegas untuk memperbaiki, menyembuhkan hatinya yang sedang sakit. Berbeda dengan orang yang jahil, dia akan tenggelam dengan kejahilannya dan senantiasa hatinya terus-menerus berada dalam kesakitan. Makanya ulama katakan al-ulama atibaul qulub. Ulama itu adalah dokter-dokter hati. Maka seseorang yang ingin memperbaiki hatinya belajar ilmu lewat para majelis ulama. Qala Ibn Rajab rahimahullah, يا من مرض
قلبه احمله إلى مجالس الذكر، احمله إلى مجالس الذكر لعله أن يعافى، لعله أن يعافى. Ibnu Rajab rahimahullah mengatakan siapa saja yang hatinya sedang sakit, maka bergegaslah, bawalah hatinya tersebut kepada majelis-majelis zikir, semoga dengannya itu hatinya akan sembuh. وقال رحمه الله أيضا مجالس الذكر مارستان الذنوب، مارستان الذنوب، والمارستان يعني هو المصحة أو المكان المستشفى. مجالس الذكر مارستان الذنوب تداوى فيها أمراض القلوب كما تداوى أمراض الأبدان في مارستان الدنيا. وهذا يبين فضل العلم وأنه به يحصل صلاح القلب وشفاؤه، ولهذا هو العلم، أي العلم من وسائل تزكية القلوب. Nah. Ya, beliau juga mengatakan bahwasanya majelis-majelis ilmu itu seperti rumah sakit ya. Kalau seseorang sakit pergi ke rumah sakit untuk mengobati sakitnya. Majelis zikir juga kalau hatinya sakit itu maka akan terobat juga hatinya, bahkan zunubnya, dosa-dosanya akan digugurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada itu kita melihat bahwasanya pentingnya bermajelis ilmu, menuntut ilmu ya. Karena ilmu itu adalah wasilah tazkiyah ya. Sebab-sebab di antara sebab-sebab untuk menyucikan jiwa dan raga bahkan hati kita. Nah, Masya. وفي الختام يعني في ختام هذه القاعدة يجب أن نعلم أن أنفع دواء وغذاء للقلب هو القرآن، هو القرآن، فهو كما وصفه الله سبحانه وتعالى شفاء. قال تعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Ya, kemudian terakhir dari kaidah ini, dari kaidah yang ke-8 atau ke-8 ini adalah bahwasanya wajib bagi kita untuk semuanya mengetahui manfaat ya. Ada satu obat yang sangat-sangat manjur untuk hati yang sedang sakit, yaitu dengan Al-Qur'an ya, membaca Al-Qur'an, mentadabburinya, mengamalkannya tentunya. Karena sebagaimana Allah sebutkan di dalam Al-Qur'an kepada Nabi SAW dan para nabi-nabi kepada Nabi SAW bahwasanya Al-Qur'an ini adalah mau'idhah ya. Kemudian wasyifa ya, kemudian juga obat bagi hati-hati yang senantiasa pada step yaitu yang sedang sakit. Maka bersegeralah membaca Al-Qur'an, mentadabburinya, mengamalkannya, semoga dengan itu hati kita menjadi sembuh. وينبغي للعبد حتى يصلح قلبه دائما أن يحاسب نفسه، أن يحاسب نفسه ويصلح فسادها. فهلاك القلب في ترك محاسبة النفس. قال الحسن البصري رحمه الله: إن العبد لا يزال بخير ما كان له واعظ من نفسه. إن العبد لا يزال بخير ما كان له واعظ من نفسه وكانت المحاسبة من همته. إن العبد لا يزال بخير ما كان له واعظ من نفسه، أي يذكر نفسه دائما. وكانت المحاسبة من همته، كانت المحاسبة محاسبة النفس من همته. Maka sepantasnya bagi kita semua untuk banyak-banyak bermuhasabah ya. Karena dengan bermuhasabah itu dapat memperbaiki hati kita ya, dapat meluruskan hati kita yang sedang sakit ya. Makanya Imam
Kecelakaan hati adalah orang yang tidak mau bermuhasabah. Banyak-banyaklah bermuhasabah. Imam Hasan Al-Basri rahimahullah mengatakan bahwasanya seseorang hamba itu senantiasa berada dalam kebaikan selama dia senantiasa bermuhasabah di dalam jiwa dan raganya, senantiasa bermuhasabah, melihat kesalahannya, melihat dosa-dosa yang pernah dia lakukan, banyak-banyak bermuhasabah. Semoga dengan itu kita berada di jalan orang-orang yang diridhoi oleh Allah SWT. لا توقف نسمع كان هناك نأخذ سؤال. Ya, Syekh mempersilakan kepada ikhwah ataupun akhwat yang ingin bertanya. بقي 10 دقائق. Silakan yang mau bertanya. Ikhwah ataupun akhwat pakai kertas ya, ditulis. Akhwat ada? Nah, ini dia. Di Al-Quran disebutkan waja'alna minhum a'immatan yahduna gimana cara kita dulu mengetahui imam itu atau ulama yang su atau ulama yang wabarak? Ya, Al-Quran waja'alnakum a'immatan. Nah. كيف يعني نفرق بين العلماء رباني وعلماء سوء؟ كيف نفرق هذا العلماء صحيح هذا علماء رباني أو هذا علماء سوء؟ كن معي لا تنشغل. ماشي. العالم الرباني هو المتبع للكتاب والسنة، المتبع للكتاب والسنة. فإذا كان متبعا للكتاب والسنة سائرا عن طريق النبي صلى الله عليه وسلم فهذا رباني. أما إذا كان ليس على ذلك فهذا عالم سوء. نعم. Ya. Untuk membedakan mana ulama Rabbani dan ulama su, tentunya kita melihat apakah amalan-amalannya, perkataan dan perbuatannya selaras dengan kitab Al-Quran dan Sunnah, ataukah sebaliknya. Kalau selaras dengan Al-Quran dan Sunnah yang diajarkan oleh Rasulullah SAW dan para sahabatnya, maka ini adalah ulama Rabbani. Sebaliknya, perkataan, perbuatan, segala amalannya bertentangan dengan amalan-amalan yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, maka ini adalah ulama yang tidak benar. Ada lagi yang bertanya? Ada seorang yang berhak, kemudian ada orang lain yang bertanya berapa yang kami disebabkan. Jika kita menjawab nilainya, apakah itu termasuk perbuatan dia atau tidak? هناك المرء ini يتصدق بسعر معين مثلا فجاء شخص يقول كم تصدقت هذا كم ريال مثلا تصدقت هل هذا ويقول تصدقت ب5 ريال هذا هل يعتبر رياء أم لا؟ لا، هذا بحسب ما في قلبه. إن قصد الرياء هذا رياء، وإن لم يقصد الرياء فلا شيء في ذلك. Ya, semuanya itu tergantung dari hati. Ya, meskipun seseorang bersedekah kemudian dia tanya, kamu bersedekah berapa? 10.000. Dibilang, apakah ini dikatakan riya? Ya, tergantung dari hati. Ya, meskipun dia bilang tapi hatinya betul-betul tulus karena Allah SWT, insya Allah tidak dikatakan riya. Sebaliknya, kalau dia bilang kemudian dia riya, niat riya, dia dapat riya. ولكن ينبغي للعبد أن يحرص دائما على إخفاء عمله، ولهذا مثلا بالصدقة ورجل تصدق يعني في 7 الذين ظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، قال النبي صلى الله عليه وسلم ورجل تصدق بصدقة حتى تعلم شماله ما تنفق يمينه. Ya, maka tapi sebaiknya sebaiknya juga apa? Tidak perlu dibilang-bilang, menjaga amalannya yang hanya dirinya sendiri yang tahu dan Allah Subhanahu wa taala. Tidak perlu dibilang-bilang.
untuk menjaga dari perbuatan timbulnya perbuatan riya ini ya. Sebagaimana yang Rasul sabdakan, Allah akan menaungi hamba-hambanya di mana di hari kiamat kelak tidak ada naungan kecuali naungan Allah. Di antaranya apa? Orang yang senantiasa bersedekah dengan tangan kanannya, tangan kirinya tidak mengetahui. Artinya dia menyembunyikan semua amalan yang pernah dia lakukan. Dia tidak bilang-bilang, dia tidak mengumumkan kepada manusia bahwasanya saya telah bersedekah gini, begitu dan seterusnya. Amin. Ada lagi yang bertanya? Jadi disebutkan majelis zikir adalah sebuah rumah sakit penyakit hati. Kriteria majelis zikir seperti apa yang bisa آنفا يذكر أن المجلس ذكر كالمستشفى فأي مجلس يعني أي مجلس يعني نختار هذا مجلس صحيح أم لا يعني يجعل هذا مجلس ذكر المستشفى آنفا يذكر نعم لا بس السؤال الأخير فأي مجلس يعني أي مجلس صحيح يعني حتى يعتبر أن هذا مجلس مثل المستشفى. نعم. مقصود مجالس الذكر يعني مجالس الذكر التي هي مجالس التي ليس فيها بدعة، ليس يعني فيها العلم، فيها ليس يعني فيها العلم، فيها العلم الصحيح، فيها الكتاب والسنة. هذه مجالس الذكر. Ya, majelisnya adalah majelis yang di dalamnya tidak ada yang namanya bid'ah yang menyelisih sunnah Rasulullah SAW. Di dalamnya hanya berzikir ya, zikir, menyampaikan hadis-hadis dari Nabi SAW yang sahih, kemudian membacakan Al-Quran dan hal-hal yang selaras dengan Al-Quran dan sunnah Rasulullah SAW. Nah. Ada lagi yang bertanya? Akhtim ya Syekh. طيب نكتفي بهذا. أسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يرزقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح، وأن يجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. وأسأله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ويقينا أحسن القول والعمل. نعم، جاء سؤال الأخوات. Ya, pertanyaannya adalah أعطني يا أول سؤال. السؤال يا شيخ عن هذا المرء هذا الشخص أي هو فقير نعم ولكن هو يستغني عن الناس لا يحب نعم وهناك المرء غني يحب أن يتصدق بأمواله نعم. كيف يعرف هذا يعني ومع أنه يخفي أنه الفقر نعم معلوم هذا شيء إيه معروف بس يعني لا يلزم إن عرفه وإلا. Nah, ya jadi pertanyaannya bagaimana mengetahui saudara kita seiman yang sangat artinya seseorang yang dia fakir tapi karena keimanannya dia tidak mau minta-minta kepada manusia. Dia tidak mau minta-minta kepada manusia karena dia menyembunyikan. Dia tidak mau karena dia tahu. Kan Rasul katakan jangan minta-minta. Tapi ada seorang kaya, dia ingin bersedekah, tapi dia tidak tahu mana ini orang yang butuh. Nah, jadi gimana katanya? إذا أخفى فقره واستعف هذا أمر محمود لا يذم عليه. فإذا وسوف يغني الله سبحانه وتعالى. النبي صلى الله عليه وسلم قال من يستعفف يعفه الله ومن يستغني يغني الله سبحانه وتعالى.
Ya, jadi kalau dia menyembunyikan kefakirannya, tidak meminta-minta karena dia tahu keutamanya, maka ini sesuatu yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang Rasul katakan, siapa yang memiliki iffah, kehormatan, maka Allah akan tinggikan kehormatannya. Sebaliknya juga, dan juga Rasul katakan, siapa yang istighna anin nas, dia tidak meminta kepada manusia, niscaya Allah akan berikan dia kekayaan. Ya. Nah, في يا شيخ كيف هذا سنختم وجاء كما جرى كيفية المحاسبة وفي سؤالان كيفية المحاسبة وكيف نعرف أن قلبنا مريض. يسأل السائل لا هو سؤال ترجم الإجابة أنت بالإجابة نعم. يسأل السائل أولا عن كيفية المحاسبة، أي أن يحاسب العبد نفسه على الواجبات، هل قصر في شيء منها؟ ويسأل نفسه هل وقع في شيء من المحرمات من الأقوال والأفعال. هذه كيفية المحاسبة. Nah. Ya, bagaimana cara bermuhasabah? Bagaimana cara bermuhasabah? Jadi Syekh mengatakan cara bermuhasabah, dia bermuhasabah terhadap hal-hal yang diwajibkan oleh Allah SWT. Apakah dia ada yang kurang dalam kewajibannya, contohnya sholat, apakah dia masbuk dan lain sebagainya. Dia harus bermuhasabah dengan itu. Kemudian dia bermuhasabah dengan sesuatu yang hal-hal yang terjatuh dalam kubangan-kubangan dosa. Aduh, ini saya sudah melakukan dosa ini dan itu, maka sepantasnya dia bermuhasabah. Dia memperbaiki dirinya agar supaya tidak terjatuh lagi kepada dosa yang sama. Nah, كيف نعرف أن قلبنا مريض؟ يقول كيف أعرف أن قلبي مريض؟ يعني كل واحد يعرف أن قلبه مريض إذا كان يجد عنده شيء من الشبهات في قبول الشرع والتسليم له الكتاب والسنة وتنظر ذلك، فهذا عنده مرض الشبهات. إذا كان عنده ميل إلى الشهوات المحرمة إذا كان عنده شيء من أقول ميل إلى الشهوات المحرمة، هذا أيضا عنده مرض الشهوات. نعم. Ya, jadi bagaimana cara mengetahui hati kita sedang sakit? Ya, tentunya kita bisa mengukur hati ini sedang sakit atau tidak dengan apa? Apakah kita senantiasa terlibat dalam hal-hal yang berbau dosa? Apakah kita senantiasa melakukan hal-hal yang diharamkan oleh Allah SWT, hal-hal yang syubhat bahkan? Maka kalau kita senantiasa berada di jalan tersebut, maka ketahuilah hati kita sedang sakit. Sepantasnya bagi kita bersegera untuk meninggalkan perkara-perkara yang tidak disukai oleh Allah SWT, bahkan diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, نكتفي بهذا انتهاء الوقت. أسأل الله سبحانه وتعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يرزقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح، وأسأل سبحانه وتعالى أن يصلح أقوالنا وأفعالنا وقلوبنا، وأن يجعل ما قلنا وما سمعنا خيرا لنا ويقينا فتنة القول والعمل. وأسأله سبحانه وتعالى أن يديم هذه المجالس وهذه الاجتماعات على الخير، ويجمعنا في الآخرة ووالدينا وكل من له حق علينا في جنات النعيم في الفردوس الأعلى. وأسأل سبحانه وتعالى أن يرحم إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها، وينصر إخواننا المجاهدين فوق كل أرض وتحت كل سماء، خاصة في بلاد الشام وفي فلسطين وغزة، ينصرهم ويؤيدهم ويتقبل شهداءهم ويرحم موتاهم ويشفي جرحاهم ويؤمن خائفهم ويطعم جائعهم، وأسأله يغني
فقيرهم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ هذه البلاد وبلاد الحرمين وسائر بلاد المسلمين من كل من أراد بها سوءا في دينها أو في سياستها أو اقتصادها أو شبابها أو شاباتها أو أي أمر من أمورها. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ya, alhamdulillah telah selesai juga. Setelah selesai daurah kita pada hari ini, insya Allah masih ada satu hari lagi. Besok terakhir, ya semoga para ikhwan dan akhwat tetap semangat dalam menuntut ilmu, dan semoga Allah berikan kita taufik agar tetap istiqomah di jalannya. Syekh berdoa sangat panjang ya. Ya kita tinggal aminkan saja. Kita akhiri dengan hamdalah dan doa kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin, subhanakallahumma wa bihamdika. Mohon maaf atas segala kekeliruan dan kesalahan saya ketika menerjemah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. روح إلى الفندق يا شيخ؟ أي نعم أكيد. طفي هذا التسجيل. نعم. طفي هذا الجهاز. جهاز. الجوال. حكي